Hello, loi le pai te ho, tuni hin ka natohna mun Pathen lungsetna jal in beh ka tu ho hichan chan hi kahi tan, hia chu keima in ka natohna ho hi kipana jal a kahin show ahi e. Ka beh tu ho hi atu chu ei kihi jongle Pathen lungsetna jal a hung kehdoh a, hung jam a, chule ajamna hi kisempeh a, tua hichan chan hin pha ahitai. Lang peh jong ahin, chule lang jong ahin, aphung kho vang hi anom hih beh jing e. Hijongle Pathen lungsetna jal a aphung hi ahung jam thei a, ahung keh thei a, ahung jam thei ahile, ibola kithase ding ham tia hin aphung kikhopi a, tua hi ama hung jam ahitai. Hiche hin, chu hi hin, chu hi Pathen lungsetna jal a, Pathen in phansah le la chu hi aga jong in lo kit diu ahin. Aphung kho vang chu hah thouvin, natong chu ihiuvin, hesoh kei uvin, aphung kho hi mo thu hilou hi. Achu aphung kho na hi ni thum lang kisulut na hi. A jong hi hin, a jong hi. Chi, kikah kah hi mot kitu hi e. Lang jong kiphut na hi in. Hoitah a bon in kap ta ding hi. Hoi vang chu hoilou hi. Vang a kei a dinga chu hoi mong mong ahitai. Chi, kikah kah dang hi lichi ga kitu kit ahi in. Chi hi, lang, lang chan gei ho ahi in. Tua hi, ka loinu in ana ho neh thei ding ham, ana ho tun lha me dinga aga si ahi in. Chi anjang ahi in. Anjang ho jong hi hung pah tan. Beh ho jong hi tua hi hung jam mat mat u ahitan, chu hi hung jam uva, kemkhat a jam na hi akihet lou uva le, khum lou ho hi alampi u sempeh kit ding ahi chu hi. Hichan chung hitan o.